Hampir lagi main lagi di Yakob Motor. Kalau udah keliling showroom dan teman-teman udah pasti kangen nih sama Pak Haji Yakob. Pak Haji luar biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Luar biasa. Pak Haji sehat? Sehat. Alhamdulillah. Ini stoknya kok sampai nggak muat ini Pak Haji. Banyak banget bisa Lumayan, dihitung ini ya. Lumayan. Pak Haji tambahin lagi dong, lebarin lagi ke belakang. Mundur ya. Iya, saya doakan mudah-mudahan Pak Haji makin lebar nih showroomnya. Bang, Bu. Pohon bambunya tebang. Iya, buat usuk-usuk atau yang buat nambahin nanti Pak Haji ya. Teman-teman langsung merapat aja ke Yakob Motor. Ya. Oke, dan nanti ada beberapa lagi nih Pak Haji ya. Ya, Pak Haji betul. luar biasa semangatnya ya Betul. Pak Haji ya. Ya. Yang muda kalau nggak semangat masa kalah sama Pak Haji Yakob. Pak Haji, alamat yang paling tepat nih pasti ada di daerah Alamat mana Pak Haji? kita ini di Jalan Raya Kemang, Parung, Bogor. Iya. Patokannya depan masjid Jami Al-Falah. Patokannya depan masjid Jami Al-Falah. Nanti lihat dari atas nih, Jess dari drone ya Pak Haji ya. Oke Pak Haji, Ya. nomor teleponnya ada di 0813 Betul. 1616 Betul. 4555. Betul sekali. Oke nih ya, Pak Haji kita gilir nih. Ya. Siap. Oke, jadi buat teman-teman langsung mampir aja ke sini, merapat aja ke sini. Ya. Haji, kita mulai Ya. dari sini aja Pak Haji ya. Ya, boleh. Oke, siap Pak Haji. Haji, kita mulai dari mobil yang pertama yang ada turbo pileknya. Kijang tahun berapa Pak Haji? Ini Kijang Rover tahun 96. Kijang Rover tahun 96. Nah, betul. Kondisinya gimana Pak Haji? Kondisi mesin bagus. Mesinnya bagus. AC dingin. AC-nya dingin. Single ya. Single. AC-nya single parent. Dapat sharing. Powernya steering. Mesin bagus, kaki-kaki bagus, Mesin pajaknya bagus. nih. Mesin bagus, kaki-kaki bagus. Pajaknya kenapa Pak Haji? Kayaknya 4 kali bobo nih. Bobo 4 kali. kali. Nah, 4 bicara pajak bobo 4 kali, Pak Haji kasih harga berapa? Ini kita buka harganya 30. Ya. Buka harga 30. Buka harganya 30 juta. Saya habisin Habisin Pak Haji 27.500. 27.500. Serius? Datang. Dateng. Masih bisa Masih nego. bisa nego. Deal. Deal. Dan Bensin. Mantep Pak Haji, aku langsung bungkus saja. Bensin. Pak Haji, duitnya Ya. gepokan banyak ini Wah. kayaknya. Belum dihitung. Mau nyawer penonton nih. Luar biasa. Yang sebelahnya Pak Haji. Nah, ini Yang sebelahnya Pak Haji. Kijang Super Kijang Super tahun berapa? tahun 96. Tahunnya 96. Kondisinya? CC 18 ya. Oh, 1800. Siap. Kondisinya Pak Haji? Mesin bagus, Mesinnya bagus. AC dingin, AC-nya dingin. kaki-kaki juga bagus. Kaki-kakinya endes, bagus. Ya. Dibuka harga berapa? Pajak Pajaknya oh iya. Bobo. 4 kali. Bobonya 4 kali, betah banget. Kasih bekel aja nanti biar dihidupin. Ya. Bicara 4 kali bobo, berapa duit Pak Ini Haji? kita buka harganya 34. 34 juta. 34 juta aja. Saya habisin Habisin Pak Haji? 32 juta. 32 juta. Serius? Serius? Datang. Masih bisa kurang. Oh, masih bisa Masih kurang. bisa kurang. Mampir pom bensin Ya. gratis. Bensin. Mantap. Kalau yang Corvette Corvette itu tahun 78. tahun 78. Mesin bagus, Mesinnya bagus. AC dingin, AC-nya dingin. pajak 1 kali. Pajaknya bobo 1 kali. kali. Bicara bobo pajak 1 kali berapa harganya Pak Haji? Itu kita buka harganya 17,5 kali ya. Dibuka harga 17,5. 17,5. Netin jadi berapa nih? Saya habisin 16 juta lah. 16 juta. Saya Serius? kali ini saya tawar dulu nih. Saya Ah. tawar nih. Ah. 15 juta gimana? Tambahin lagi dikit. Tambahin lagi 15 juta setengah. Nah, bungkus. Bungkus. Serius? Bungkus. Serius? Bensin. Oh, bensin. Mantap. Betul, bensin. Kalau yang belakangnya ini Pak Haji, Nah, itu Rover Kijang Rover tahun berapa? tahun 94. Tahunnya 94. Kondisinya Pak Haji? Mesin bagus, Mesinnya bagus. dalam ori, Dalamannya ori. power steering, Power steering. Pajak? olahraga. Oh, kacanya masih engkol. Pajaknya 3 kali. Pajak bobo 3 kali. Betul. Bicara pajak bobo 3 kali berapa Pak Haji? Itu kita buka harga 29 juta. Buka harga 29 juta. Yang serius, netin Pak Haji? Saya habisin Ya. 27 juta. 27 juta. Serius? Serius? Datang Datang. masih bisa nego. Masih bisa nego. Sampai jadi. Sampai jadi? Ah, Betul? deal. Bensin, Bensin. mantap. Ada Suzuki Baleno. Nah, kalau ini Baleno tipe tahun berapa, Pak Haji?
Ini Baleno tahun 97. Tahun 97. Betul. Kondisinya? Kondisi mesin bagus. Mesinnya bagus. Dalam juga rapi ya. Dalamannya rapi, Pak Haji. Komplit nih. Komplit ya. Porindo. Oh iya, transmisinya manual apa matic, Pak Haji? Manual. Manual. Mantap. Pajaknya, Pak Haji? Pajak hidup. Pajaknya hidup. Bulan 7 2023. Betul. Panjang. Betul. Dibuka harga berapa, Pak Haji? Ini kita buka harganya 37.500. Buka harga 37.500. Ya. Netin, Pak Haji? Saya habisin Ya. 35.500. 35.500. Terus Serius? datang masih bisa Masih kurang. bisa kurang ya. Deal? Bensin. Lagi. Bensin. Mantap, luar biasa. Mobil berikutnya, Pak Haji. Isi, Pak. Mobil berikutnya Nah. ada Kijang Ini lagi. Kijang SSX tahun 2000. SSX Tahun 2000. tahun 2000. Kondisinya apa, Haji? Kondisi mesin bagus. Mesinnya bagus. AC Siap. dingin. AC-nya dingin. Power steering. Power steering. Kaca olahraga. Kacanya masih Cuman kayaknya engkol. udah jadi nih. Ya, Pak Haji? Udah jadi. Udah jadi. Nah. Kirim kemana, Pak Haji? Dekat Citayam. Oh, deket Citayam. Oke. Citayam. Kena harga berapa, Pak Haji? Ini dikasih angka 55. Dapat harganya 55, tapi Terima sayangnya udah pajak baru. kebeli. Waduh, terima pajak pajak baru. Terima pajak Daerah A, Serang ya, Betul, Pak Haji ya. betul. Boleh kita lanjut sebelahnya lagi, Pak Haji? Nah, kalau yang sebelah ini, Pak Haji, Ini LGX. LGX. LGX tipe tahun berapa, Pak Haji? LGX tahun 99. Tahunnya 99. Ya. Siap. Kondisinya, Pak Haji? Komplit ya. Komplit, power Komplit. window, Ah, AC, power double, steering, betul. double blower. Betul. Ah, luar biasa pajak. Pajaknya 4 kali bobo. Pajak 4 kali bobo, nggak apa-apa. Mau terima pajak hidup, terima apa adanya. Betul. Dikasih harga berapa, Pak Haji? Ini kita buka harga 59. 59 bicara harga mati, pajak Harga mati. mati. Oke, siap. Saya habisin Habisin, Pak Haji. 57.500. 57.500 Serius? dipangkas habis. Dateng? Ya, Pak Haji. Nego sampai jadi. Nego sampai jadi. Nego sampai jadi. Nego sampai jadi. Ah, deal. Deal? Bensin. Bensin lagi. Mantap. Boleh kita geser lagi, Pak Haji? Nah, ini Kijang Super. Kijang Super. Tahun Tahun 87. tahun Sorry, 87. Siap. Saya udah lahir, Pak Haji, Pak Haji. Nah, 87. Kondisinya gimana, Pak Haji? Mesin bagus. Mesinnya bagus. AC dingin. AC-nya adem. Power steering. Power steering. Pajak juga hidup. Pajaknya juga Pajak hidup. hidup. Betul. Berapa harganya, Pak Haji? Ini kita buka harga 27 juta. 27 juta 27 buka harga. Saya habisin Pangkas langsung, Pak Haji. Netin. 24.500. 24.500. 500. Serius? Serius? Datang masih bisa Datang nego. masih bisa nego. Nego. Deal? Bensin. Ah, mau butuh mobil fast moving meskipun tua tapi bukan tua-tua bangka. Mobil tua bagus. Xenia tipe tahun berapa, Pak Haji? Ini Taruna. Alah. Ya salah. Aduh. Taruna. Taruna, Pak Haji? Taruna. Aduh, Taruna tipe tahun berapa, Pak Haji? Ini Taruna tahun 99. Tahun 99. Ini udah komplit ya. Sudah komplit. Cuman AC single ya. Oh, AC-nya single, nggak apa-apa. Power window. Power steering. power steering. Mesin bagus. Mesinnya bagus. Kaki-kaki bagus. Kaki-kakinya enak. Pajak Pajaknya, 1 kali. pajak bobo 1 kali. 1 kali. Berapa harganya, Pak Haji? Ini kita buka harganya 48. 48 buka harga. Buka harga. Dinetin? Saya Habisin, habisin. Pak Haji? 46 juta. 46 juta langsung dibungkus. Serius? Ya. Datang? Datang. Nego sampai Masih jadi. bisa nego Masih bisa sampai kurang. jadi. Tanda Deal? jadinya berapa, Pak Haji? Hah? Deal. 500 aja. 500 aja. 500 aja. Deal. Kasih bensin. Bensin. Mantap. Kita lanjut ke sebelahnya lagi, Pak Haji. Berikutnya. Ah, ini Mitsubishi Kuda. Ada kuda. Super Exit ya. Super Exit. Udah komplit nih. Sudah komplit, Pak Haji. Power window, Power window. power steering, Power steering. AC-nya dingin. AC dingin. Pajaknya pajak ke bobo. bobo. Berapa kali, Pak Haji? 3 kali. Bobo 3 Tiga kali. kali. Betul. Jadi harganya dikasih berapa nih? Ini kita buka harganya 46 juta. Buka harga 46 juta. Netin, Pak Haji. Kita habisin. Ya. 42.500. 42.500 bungkus. Datang? Ya. Masih bisa kurang. Waduh, masih bisa kurang Masih kalau bisa serius kurang. datang ya. Deal? Deal? Bensin. Mampir pom bensin, mantap lagi. Bensin. Yang ini Super Exit, yang ini Nah, kuda. Ini sama.
Super Exit juga? Super Exit. Oh, cuman beda warna Pak Haji ya? Betul. Oke, kalau yang ini kondisinya gimana Pak Haji? Ini udah komplit juga nih. Sudah? Udah komplit. Sudah komplit juga, mantap ya. Porindo, Power sharing. Pajak juga baru. Pajaknya juga baru. Baru. Bulan Pajak. 3 2023. 24. Oh, 24 Udah ya. panjang, Mantap, udah panjang pajaknya. Betul. Nah, harganya Pak Haji kasih berapa nih? Ini kita buka harga 49 juta. Buka harga 49 juta. Saya habisin Habisin Pak Haji. 47 juta. 47 juta dihabisin. Serius? Serius? Datang? Datang. Masih bisa kurang. Sampai jadi negonya. Sampai jadi. Betul. Panjer 500 saja, deal. Nah, Bensin. Mantap. Bensin. Pak Haji luar biasa nih, lagi ternak kuda Pak Haji ya. Kalau yang ini kuda tipe apa Pak Haji? Ini Diamond. Oh, yang satu Diamond, yang satu Super Exit ya. Betul. Yang ini kondisinya Pak Haji? Ini mesin bagus. Mesinnya bagus. Ini udah komplit nih. Sudah komplit juga? AC Siap. double, power AC-nya window, double, power window, Power sharing. power steering. Pajak? Pajak ya nih. Gimana Pak Haji pajaknya? 3 kali bobo. Pajak 3 kali kali bobo. bobo. Jadi Betul. Pak Argi kasih harga berapa nih Pak Haji? Ini kita buka harganya 57. Buka harga 57. Habisin Pak Haji? Saya habisin 55 juta. 55 juta langsung Serius? bungkus. Dateng? Iya Pak Haji? Nego sampai Nego sampai jadi. Nego sampai jadi. Deal. Bensin. Bensin lagi. Mampir pom bensin, isi Bensin. penuh. Mantap. Nah, Nah, kalau yang ini Pak Haji, ini Kijang SSX SSX tahun 97. tahun 97. 97. Kondisinya Pak Haji? Kondisi mesin bagus. AC-nya bagus. Dalam ori ya. Dalamannya ori. AC dingin. AC-nya dingin. Power steering. Power steering. Pajak juga hidup. Pajaknya hidup. Pajak per tahun berapa sih ini Pak Haji? Ini pajaknya di bawah 1 juta ya. Pajaknya di bawah 1 jutaan aja. Harganya dikasih berapa Pak Haji? Ini kita buka harganya 49. Buka harga 49 juta. Serius? Saya habisin Iya Pak Haji? 47.500. Habisin 47.500. Serius? Serius? Datang? Datang. Ya masih bisa nego. Masih dikit. bisa nego lagi. Ya, masih bisa nego. Aja. Kasih hadiah. Bensin. Bensin gratis, Bensin. mantap. Boleh digeser lagi Pak Haji. Yo. Ini sebagai kuncen ini kayaknya. Penunggu nih. Iya. Penunggu pohon apa Oke, ya? kita ulangin kembali lagi nih Pak Haji. Betul, betul. Ini Kijang LX LX tahun 97. tahunnya 97. Betul. Siap Pak Haji, kondisinya jos. Kondisi mesin bagus. Mesinnya bagus. AC double. AC-nya double. Kaca olahraga. Kacanya masih engkol. Udah power steering. Power steering. Siap. Pajak juga hidup. Pajaknya Plat putih. juga hidup, kalengnya udah putih. Ya. Mungkin diturunin kali Pak biar Ya. cepat laku. Ini kita buka. Buka berapa Pak Haji? 475. Buka harga 475. Betul. 500. Nah, saya habisin Netin aja Pak Haji. 45.500. 45.500. Serius? Siap. Datang? Hmm? Masih bisa kurang. Masih bisa kurang lagi. Deal. Deal? Bensin. Mantap Pak Haji. Kita lanjut lagi Pak Haji. Bensin. Mumpung masih seger ya Pak Haji ya. Oke Pak Haji. Ya. Dari ini dulu nih Pak Haji. Ya, Ini oh ya ada nih. set kick Pak Haji. Ini Sidekick. Sidekick tipe tahun berapa Pak Haji? Sidekick tahun 97. Tahun 97. Kondisinya Pak Haji? Kondisi mesin bagus. Hmm. AC dingin. AC-nya dingin. Jok masih ori itu kayaknya. Joknya masih ori Blue Drew. Kacanya olahraga. Kacanya masih engkol. Engkol. Bannya udah tebel, udah Ah. kurang lebih ring 18 ini ya. 20 kali ya, 21. Enggak, Oke, 16. udah cakep lah pokoknya Pak Haji. Betul. Pajaknya gimana Pak Haji? Pajak hidup. Pajaknya Pajak hidup. hidup. Dikasih harga berapa Pak Haji? Ini kita buka harga 49 juta. Buka harga 49 juta. Saya habisin Habisin Pak Haji. 47.500. 47.500. Serius? Serius? Datang? Hah? Nego sampai jadi. Nego lagi sampai jadi. Deal? Deal. Bensin. Mampir pom bensin gratis. Nah, Bensin. kemudian kita lanjut lagi ada Kijang lagi nih Pak Haji. Ini Kijang Rover. Kijang Rover. Tipe tahun berapa Pak Haji? Ini tahun 94 ya. Tahun 94. Kondisinya? Kondisi mesin bagus. Mesinnya bagus. Dalam ori. Dalamannya full ori. AC dingin. AC-nya lembang. Power steering. Power steering. Kaca olahraga. Kacanya masih nimba engkol. Nimba, betul. Harganya boleh berapa Pak Haji? Ini kita buka harga 31 juta. Buka harga 31 juta. Saya habisin Habisin Pak Haji.
29.500.000. 29.500.000. Serius? Iya Pak Haji. Datang nego sampai jadi. Nego lagi sampai jadi. Sampai jadi. Deal. Bensin lagi. Bensin. Mantap. Pak Haji, kita lanjut lagi Pak Haji. Nah, ini yang sering jalan ke Kalideres ini. Ya, Kalideres gitu ya. Kalideres nih, mumpung masih ada nih. Mantap Pak Haji. Ini jantan eksekutif Jantan eksekutif yang merasa jantan langsung di sini aja. tahun Kon- 96. Tahun 96. Kondisinya? Kondisi mesin bagus. Mesinnya bagus. AC double. AC-nya double. Power window. Power window. Nggak engkol lagi ya. Pajaknya Pak Haji? Power steering. Mantap. Pajaknya hidup. nih. 1/2024. Mantap, panjang. Ya. Pajaknya udah kayak tol Cipali ya Pak Haji ya. Betul. Oke, kalau yang ini dikasih harga berapa Pak Haji? Ini kita buka harga 35 juta. Buka harganya 35 juta. Netin langsung Pak Haji. Habis. Ngaduh, udah batuk-batuk Pak Haji. 32.500. 32.500. Serius? Ya. Datang Datang. masih bisa nego. Masih bisa nego. Deal? Deal. Bensin. Bensin lagi. Pak Haji mau minum dulu. Tangga tuh lagi. Ya. Oh, Tanggung. Oke, tanggung kita habisin lagi Pak Haji ya. Siap, Pak Haji siap digilir ini ya. Udah ada spot apa namanya? Bang, siapa namanya, Bang? Oh iya, Pak Haji mau digilir lagi nih. Udah datang lagi YouTuber baru, YouTuber nih ya, senior Ini- kita ya. Ini kijang apa Pak Haji? Ini Kijanggi. Kijang G. Tahun 96. Tahunnya 96. Ya. Siap. Kondisinya Pak Haji? Kondisi mesin bagus. Mesinnya bagus. AC double kan? AC-nya saya intip dulu nih Pak Haji. Double kayaknya. AC-nya double blower. Double. Dalam juga ori ya. Dalamannya full ori. Double sharing. Power steering. Pajak juga hidup. Pajaknya hidup. Hidup. Oke. Harganya dikasih berapa? Kita buka ini harga 40. Dibuka harga 40 juta. Saya Serius habisin? 38.500. Dihabisin 38.500. Deal? Serius? Serius? Datang Datang? masih bisa kurang. Masih bisa kurang lagi. Deal? Ya? bensin Pom bensin banyak. gratis, wow, di tong tinggal nyiduk aja, berebet nanti. Itu kan air hujan. Oi, Wede, anak kesayangan minum ya. Lalu minum. Minum dulu Pak Haji. Ya, minum dulu boleh Pak Haji. Tuh, oh, ini batu lagi. Oh iya, satu lagi. Nggak apa-apa minum dulu. Udah. Malu nih Pak Haji nih. Halo. Oh nggak apa-apa Pak Haji. Iya. Aduh, mantap Pak Haji segarnya. Mantap. Iya. Dah. Ya, boleh saya pegangin? Udah, ayo dong, udah. jalan. Suzuki Carry. Suzuki Carry Pepi Pepi. tahun 2005. 2005. Ya. Siap. Kondisinya Pak Haji. Mesin bagus, Mesinnya bagus. kaki-kaki bagus, Kakinya aman. pajak 3 kali. Pajaknya bobok 3 kali. Kayaknya udah jadi nih. Udah jadi. Transfer DP. Kirim kemana Pak Haji? Lampung. Kirim ke Lampung. Wow, Lampungnya mana nih? Metro? Belum nanya. Oh, belum nanya. Kamu nanya. Aduh, laku berapa Pak Haji? 19 juta. 19 juta. Betul. Oke, Pak Haji. Kasih yang diesel nggak ada nih Pak Haji? Diesel kita stok belum ada. Stok belum ada. Betul. Tapi nanti teman-teman bisa request ya yang diesel ya. Di luar, Di luar. Hah? mobil kita yang belum masuk Avanza ya. Ada Avanza tahun berapa? 2013 sama 2008. 2013 sama 2008. Tuh, sama Oke. LGX 2 lagi. Ada lagi LGX. LGX 2. Siap. Ada X-Over Oh, iya, juga. X-Over, betul. Lagi Mantap. dipoles. Lagi dipoles-poles Lagi biar dipoles. rapi ya. Ada grid Oh iya, Corolla. grid, benar grid. Mantap. X-Over sama Kuda juga warna merah. Ada kuda, berarti stok kuda ada 4 ya. 2 exit, 1 diamond, yang satunya apa? enggak di luar. yang di luar? Yang di luar. Belum masuk. Oh, tinggal masuk. Oke, Tinggal siap. Masih ada satu Pak Haji, itu ada sidekicknya udah tadi ya? S-Tracking udah. Udah ya? Yang itu udah ya? Belum. Yang itu belum nih Pak. Ya, tinggal satu Escudo. Oh, ya mobil kesayangan nih Escudo. Mobil kesayangan. Ini jangan Bang. Ente kadang-kadang. Ya, ada yang nyelip satu. Iya. Kalau yang ini Escudo ya Pak Haji ya? Escudo nih. Escudo tipe tahun berapa Pak Haji? Tahun 95. Tahun 95. Betul. Kondisinya Pak Haji? Kondisi udah bagus nih. Kondisinya udah bagus ya. Pokoknya komplit udah nih. Komplit. Paket komplit. AC dingin. Siap. On system. Ya, pajak juga baru. Kalengnya udah putih. Betul. Harganya boleh berapa Pak Haji? Ini kita buka harga berapa ya? Berapa nih? Bingung nih Pak Haji, mobil kesayangan soalnya nih.
Buka harga 55 kali ya. Buka harga 55. Yakin Pak Haji? Iya. Siap. Kita habisin deh. Mau dihabisin lagi? 53 juta deh. 53 juta. Serius? Serius? Datang nego. Datang nego. Dikit aja. Dikit aja. Biar kebagian Pak Haji ya. Betul. Langsung mampir pom bensin, Betul. dikasih bekal sama Pak Haji ya Pak Haji ya. Iya, betul. Oke, terima kasih banyak Pak Haji. Kita update stok, alhamdulillah udah selesai ya Pak Haji ya. Karena nanti Pak Haji masih ada giliran lagi sama Kacamata Edi. Ya. Kemudian ada Bang Vicky, juga ada Bang Ihsan Auto ya. Ya. Oke, terima kasih terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Tetap selalu stay tune aja di Jiwan Autocar. Kalau gitu saya Jiwan dan Pak Haji kita pamit dulu. Billahi tauhid walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi